Selamat ada unda. Pokoknya nyawa selamat, selamat. Itu, itu. Mun unda kada lagi tahu. Wah, itu mengaku jadi Tuhan. Mengaku jadi Tuhan. Pokoknya agama Islam ada unda. Utuh. Rupanya lamun kada inya, galuh seselang-selangnya kada lagi. Islam itu agama Allah. Tuhan menjaganya. Tanpa manusia, Tuhan menjaga agama kapunya. Ujar Imam Ghazali. Allah menghajat-hajatkan Islam ini wan malewat Ghazali. Ujar. Biar Ghazali kada ada, Tuhan sanggup mewariskan Islam. Imam Ghazali. Kalau ya, ada perasaan, boh, di kampung ini mun aku mati, bahaya, bahaya. Biasanya sorong malaikat. Malaikat Azrail, malaikat Azrail aja mati jua. Habis, mati, tinggal iblis. Ya Allah, siapa lagi? Iblis, iblis, ya Tuhan. Uman, iblis. Beberapa. Pokoknya, kawan-kawan nangkap. Ya Allah, ya Allah, minta bantu, ya Tuhan, minta bantu. Lawan siapa, siapa mania? Malaikat, malaikat di dalam neraka. Malaikat, malaikat sudah disuruh Tuhan. Nyawa menendang iblis, bawa pakakas, bawa rantai. Lalu belok, belok, di tengah-tengah tangan, di rantai, di rantai, cabut, cabut. Azrail, dihanggus. Guru sama, dihanggus. Hanggus, hanggus, dihanggus, dihanggus, iblis. Tapi kena, wayah ini iblis masih kada. Matinya iblis, iblis bangsa, dia sekumpul, bangsa. Mati iblis. Jar Tuhan, ada nang ulang sudah dua, dua. Siapa lagi, siapa lagi Tuhan? Nyawa aja Tuhan. Azrail, Azrail. Ulun, ulun, bani apa, bani apa, sorong, sorong. Azrail mulai mencabut, mencabut, cabut, sorong, sorong, begambar, begambar. Dokter, dokter, maaf lah, kalau ada di sini lah. Kalau ada dokter operasi, nang hadir di sini. Coba, coba rasakan sampian. Ada umpamanya tumor. Kada usah, kada usah, kada usah kaya kepala aja. Lalu sampian diri mengoperasinya, sampian diri mencucuknya, lawan suntikan bius, bius. Sudah pian suntik bius, pian membelahnya. Napa rasanya? Musti begamat, perlahan. Perlahan daripada mengoperasi orang lain. Padahal mengoperasi sendiri gratis. Masa seorang mengoperasi sendiri berbayar? Itu menyindir, ada. Ini mengesahkan umpama. Jadi Azrail tadi mencabut, mencabut, mencabut jua. Ujar Azrail mulai, itu namanya habis mencabut. Ya, kau tahu, tahu, sakitnya. Asa kada tega mencabut, mencabut urang. Ini bujur, bujur ini. Mungkin kada kisahnya bujur, lain, lain gosip, gosip. Oh, ini zaman, zaman gosip. Bujur, bujur ini. Bah, ya, bah, ya, Azrail, padihnya mencabut urang, aku kada hakun mencabut. Inya merasa, iya, urang, urang adalah darah. Lamun merasa, inya tahu, lawan nasib, inya tahu. Tapi mun urang kada darah, kaya apa? Pikirannya urangnya, urang darah, kaya apa? Lamun nang kada didarah, aku kada merasa. Dianggapnya masuk salon aja. Ya, kita masuk salon aja. Hah? Ini gampang masuk salon. Cuci darah, darah di awak di mesin. Munnya mati listriknya, darah kada lagi di awak. Jiun. 5 jam pulang. Nah, 5 jam. Mun takana pulang, banyu di awak ini kebanyakan, disedot. Sampai 5 kilo disedot. Tahu kah pian, disedot itu. Keram. Nah, batis tangan. Mesin ini kada utak, tahu, tahu. Lamun banyu habis ditarik, apa ditariknya? Urat. Coba pian di bawah, tarik, tarik. Napasnya, napasnya. Talinga aja digigit, digigit. Apalagi urat. Tapi mesin ternyata tahu. Putas. Kada tahu urang keram. Matinya manyatu di darah, sehari semalam awak. Kada ada sigar, sigar itu kada banyak, pura-pura banar. Jadi mun nyaman saya hanya tahu aja kita ini, nah, sabar, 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 sabar. Balum garing. Coba, coba, nang pina sabar, sabar di mikrofon, rasai, rasai. Mun menyambat, nyambat sigar, sigar, nyaman. Ayo, ayo, nang sedekah bujur, bujur. Coba rasai, mun banyak, banyak, nya balum merasa, rasa barang sakit. Ya, mati, mati, ini kan dicabut, bro. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu sakaratul maut itu, Jibril datang. Limbah Jibril datang, melihat Nabi sakarat, Jibril berpaling. Nah, nah, kada nang melihat lawan Rasulullah, berpaling, paling. Ujar Rasulullah, "Hai dangsanak Jibril, bapaling-paling ikam waktu sakaratul maut ini. Siapa nang sanggup mamandang pian waktu sakaratul maut?" Arwah guru mulia. Setiap dangsanak sidin sakaratul maut, sidin batunduk. Kada kaya tunduk, tunduk. Banyak habis, Al-Fatihah. Al-Fatihah. Berdoa, berdoa. Siap-siap nang sanggup melihat Rasulullah. Lalu Rasulullah luar biasa sakitnya, Rasulullah. Lalu kita misalnya merasa, unda wali kutub, inya merasa nyaman, nyaman, nyaman pada kawin, kawin. Ai mana kitabnya, tulisan, tulisan mana, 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 mana. Bunyi paharat, paharatnya banar, merasa nyaman mati. Nyamuk, nyamuk ngerengek di talinga. Sudah, sudah, sarik, iblis, iblis ini. Apalagi roh, igok, igok, nyamuk, nyamuk, igut. Sudah, sudah apa? Kesakitan, kegatalan. Apalagi roh, roh ibadah yang diangkat. Roh, roh pian, pian, iya, hati kita. Iya, ngaran roh tu ya hati. Lamun hati ni sayang lawan awak. Lalu tapisah lawan awak. Sakit banar. Sebab inya cagar dipisah lawan nang disayang. Guru sayang lawan muridnya, lalu handak mati. Kanapa? Kanapa? Tagal pisah lawan disayang, yaitu murid. Lamun hati tadi sayang lawan Tuhan, lalu cagar dapat lawan disayanginya, itu nang nyaman. Bah kita sayang, sayang bawaya, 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 bawaya. Kita banyak sayang, sayang lawan awak daripada sayang, sayang lawan Tuhan. Tabagus, bagus pengakuan kaya itu. Baunya sayang, sayang lawan Tuhan 99%. Nang lain, nang lain 1% aja. Ini berkawan-kawan, tapi jangan pas ikhtiar. Jangan, jangan berkawan lawan kesehatan. Jangan, jangan berkawan lawan tuan, tuan guru. Pian bisa, bisa melihat motor, berusuk bisa, melihat motor, membuat bisa lah. Nah, nah. Lalu, lalu bisa penumpang, karena selamat, selamat, enggak. Sebab supirnya tua. Artinya berpengalaman. Supir, supirnya penyabar pulang. Sekali, sekali supirnya dulu mati. Aja, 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 motor. Apa, apa, apa? Jangan, motornya hancur. Kada boleh bapegang murid lawan guru, kada boleh. Bapegang, pegangnya kepada Allah, talaknya, talaknya kepada Allah. Paham jua, paham jua kata? Paham, paham kah? Nang kita bicara, bicara ini tawakal kepada Allah. Jangan, jangan bapegang kepada supir. Supir, supir ini bisa jua tasumbalit badahulu. Bisa kah basawat? Bisa kah basawat? Sabahagian, bisa kah kalah. Jangan, jangan bapegang pada pelot. Sasalah pelotnya badahulu. Jiun, jiun. Taputar, taputar lalu pesawat, pesawat. Kada kawa lawan Allah. Karena ini di hati, di hati anaknya. Nah, usaha, usaha ada. Usahanya rajin, tawakalnya lawan Allah. Arti tawakal lawan Allah, jangan berpegang kepada yang lain. Allah hati. 10. Muraqabah kepada Allah. Napa arti muraqabah? Yaitu mengandalkan ingatan dengan dilihat oleh Allah Ta'ala. Mengandalkan ingatan bahwa dilihat oleh Allah. Tuhan itu pasti melihat. Terus, terus, terus. Nah, urang nang muraqabah ini, parasaan hatinya itu rasa dilihat Tuhan terus. Nang dilihat Tuhan itu luarnya, dalamnya. Ya, di luar, nah, sumbahyang, di dalam ikhlas, nang dua-dua dilihat Tuhan. Lamun di luar sumbahyang, hatinya kada ikhlas, Tuhan melihat, melihat. Nah, ini mengangkat ingatan bahwa luar kita dilihat Tuhan, itu muraqabah. Wajib kita ada sifat muraqabah di hati. Nang nomor berapa tadi? Iman dengan Allah, iman dengan nang dari Allah, iman dengan Rasulullah, iman dengan nang dari Rasulullah, membenar-benarkan hati dengan nang dibawa Nabi, ikhlas, yakin, menyesal atas perbuatan dosa, tawakal kepada Allah, muraqabah. Ya kah? Ya kah? Nang ke-10, 10 kah? 10, 10. Muraqabahnya nang ke-10. Jadi rasa dilihat itu terus di dalam segala hal. Nomor 11, ridho menerima qada dan qadar dari Allah. Ini wajib setiap laki-laki bini nang Islam, nang balig, wajib. Ridho hatinya menerima qada dan qadar. Apa arti ridho? Gambira hati menerima qada Allah Ta'ala, walaupun sangat pahit. Umpama urang dibari panyakit ginjal, kaduanya lipas, sabukuan, prostat, jantung, paru-paru, darah tinggi, asam urat, sambat haja macam-macam itu, ucus, ya kan, maag, macam-macam dah. Macam-macam nang pahit itu, macam-macam. Dibari Tuhan pahit-pahit. Wajib hatinya gambira. Menerima qada Allah Ta'ala itu. Ujar arwah menerima nang kahandak kita. Amun kahandak kita manis-manis saja. Ya kalo? Ya kalo? Adalah urang nang pahit-pahit. Ya kalo? Ya kalo? Maka ada manusia nang pas giliran pahit-pahit terus. Awak garing, duit karing. Bini balayar, anak bukahan, minantu urang, macam-macam, ya Allah. Amin, amin, labat, ujiannya labat banar. Nah, macam apa? Sururul qalbi bima qadallahu ta'ala walau kana. Gambira hati menerima qada Allah walau pahit banar. Nomor 12. Baik prasangka dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, garing lah. Maharap Tuhan mambaikakan. Walaupun dokter sudah memvonis, kada ada harapan lagi. Menurut ilmu kedokteran. Tapi wajib hati kada boleh putus asa itu. Wajib baik sangka. Insya Allah umur panjang aja. Mintu tah. Maka ngalih ini. Ada nang kada dipadahakan dokter. Bahkan dokter madahakan umur bapak panjang aja dokter. Bah, dokter mawani banar aja. Perasaan ini sudah. Rasa barang aja. Dokter ini mawani banar aja. Napa gara? Ini urang bisa anak. Anak ini makan kada iwak, maka umpan makan iwak, iwak. Jadi ujar mawani ini. Lamun makan iwak kaya banyak cacing. Lamun handak sigar, jangan baiwak. Makan waluh lawan nasi. Wah, ulun makan iwak, iwak, waluh aja. Nah, lalu nang uma nasi dicampuri waluh, itu asal kata diwaluhi. Diwaluhi. Diwaluhi, akal-akal ini. Jadi kita tadi lah baik sangka kalau ya garing banget sudah, tetap mengharap lawan Tuhan afiat. Tulang garing. Lamun sekolah pang 7 tahun kada naik kelas. Lah, jangan putus asa. Aku mengharap Tuhan kena mahalimakan labih pada guru. Mintut, mintut. Nya Tuhan balum mambuka lagi. Mun dibuka hati, bisa kalah gurunya. Contohnya, banyak guru susah, muridnya sugih. Ham, inya dibukakan anu murid. Contohnya, sampat kada paham jua dicontohkan, sampat sedang. Jangan, jangan susah 1 juta kalau naik kelas. Nah, baikan, baikan. Baik sangkanya lawan Tuhan. Ya, bacari mintu jua. Bacucu sudah, nah. Ya, tak kada kawa manggantung piring seng sabuah-buah. Kan mun piring nang kaca ni kada kawa digantung ni, maubangi. Daripada susahnya bacucu, jangan, jangan susah. Maharap Tuhan bari kalahan non diaku. Salama-lama kita ada, garing, bungul, susah, kita kada menyusahkan urang. Tenang aja. Nang jadi repot urang itu, ada sabab. Tak kada naik kelasnya, gurunya apik ja. Ya, kali tulis sembilan, sembilan naik, enggak, gurunya apik, dua terus. Lalu urang kadang pada dasar balum lagi masanya kelas. Irama handak kelas, kita di bawah. Baurang ke atas. Naik jua, diwaluhi ini. Han, han. Ya, misalnya kawin. Kada mau batianan, nang laki nih. Ya kah, ya kah? Jangan putus asa, mati aja. Buah banjar, nang bagian itu bini. Siapa laki-laki kisah diwaluhi. Artinya lah, jangan putus asa. Jangan kada putus asa. Tetap ada harapan terbuka. Nang kaya itu. Nya kada ada jua lah. Hari itu mananam pisang, hari masak. Kada ada jua, ditanam dulu dijaga, disiram. Ya kalo, hanyar kena tungkul, nah. Timbul banyak tungkul, hanya itika. Hanyar mulai pisang-pisangnya, itu kan mudah selamat, ketahuannya. Malam, malam, ya. Ini kan hari itu mananam pisang, hari jua manyanga. Rupa pisang ngarannya. Sumbahyang aja, wah, wah, wah. Jam sumbahyang, atah. Tuntung sudah, awal. Ada. Badiri dulu, dulu, usalli dulu, lawas. Situ sininya kawa pang. Nah, pisang, contoh. Aku lawan Madura, lawan durhaka lawan ini, durhaka lawan anu, durhaka lawan ini, durhaka lawan anu, durhaka lawan macam-macam, banyak banar dosa. Nah, jaga. Baik sangka lawan Allah sanggup aja mana taubat. Ini kata-katanya lah, Allah sanggup manarima taubat. Jadi, bataubat artinya. Lamun mintu pang, kada harap lagi, ampun masuk surga. Baik, aku lanjut aja, sudah bagantung. Bagantung. Nah, bagantung. Putus asa. Kabanyakan dosa. Kada mau. Di dalam sini Rasulullah SAW bersabda, ujar Allah Ta'ala, barang siapa tahu bahwa aku mempunyai kekuasaan atas mengampuni segala dosa, maka asal inya tahu aja, aku kuasa mengampuni, habis aku ampuni dosa. Dan aku kada lagi memperduli apapun dosanya, asal jangan menyatukan dengan yang lain. Jadi syirik lalawanan ikhlas tadi itu nang menutup akan pintu taubat. Tuhan kada menerima taubat selama inya ada basifat syirik. Syirik terbagi dua, jali dan khafi. Ya, nang kita belajar dulu supaya jangan syirik. Belajar tasawuf, jangan syirik. Abu Hurairah radhiyallahu anhu mengatakan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, bermula baik sangka dengan Allah adalah membagusakan ibadah. Jadi ibadah itu menjadi bagus lamun orang-orang baik sangka lawan Allah. Ringkasnya dalam kitab ini, arti maharap itu baik sangka lawan Allah, menerima ibadah. Ini lamun urang beribadah, maharap Tuhan menerimanya. Satu. Dan lamun urang maksiat, maharap Tuhan menerima taubatnya. Bertobat hatinya. Itulah maksud daripada mengharap. Nomor 13, baik sangka dengan makhluk Allah. Artinya, jangan memburuk sangka lawan makhluk Allah. Karena buruk sangka di hati menimbulkan atas menghina. Menghina di dalam hati menimbulkan maucap. Manusia apabila buruk sangka di hadapan orang lain, hatinya itu makan lawan urang-urang itu tadi. Lalu muntung manyambat. Mun sudah sampai ke muntung, jelas adanya dua. Pertama muntung, nang kadua menghina di hati. Berarti hatinya buruk sangka. Adapun jalannya supaya jangan buruk sangka, disebutkan di kitab sini. Wa thariquhu adamul israri lis-sa'yi. Jalannya supaya jangan